Адэкӏэ жеӏэ щӏэныгъэлӏым. Сыт Алыхьыр зыми зыхуомыгъадэр, зыми ещхькъым щыжыпӏэ? Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, жи, Алыхь Тэхьэлэр псоми хэӏэтыкӏащ, хэӏэтыкӏа. Абы иӏэм сэмий, иӏэм куфӏ, иӏэм нид къигъэщӏахэми ебгъапщэ хъунукъым, жиӏа. Алыхьым езым нэхъ зецӏыхуж, дауэдэу щытын хуейми езым нэхъ зецӏыхуж. Нэгъуэщӏри нэхъ ецӏыху, иджы ар зэпкърыдох. Алыхьыр хэӏэтыкӏащ, жиӏэ псалъэ дауэдэ хьэрыпкӏэ зэрыжаӏэ. Алыхьыр гъусэхэм хэӏэтыкӏащ, жыпӏэмэ, зэрыжыпӏэ дауэдэ. Псалъэ гуэр къагъэсэбэп куэдрэ. Субхьанэ, субхьанэ Аллах, субхьанэ жиӏэрэ. Субхьанэ жиӏэмэ, хэӏэтыкӏа. Сыт хуэдэ псалъэ жытӏа нэгъуэщӏу? Сэмийра? Тӏэу сэмийм къикӏыр. Сэмий жиӏэм хуэдэ жиӏэурэ ещхь. Къурӏэнми къыщокӏуэ. Алыхьым хуэдэ щыӏэу пщӏэрэ уэ жери. Мэрьем сурэм хэтщ. Куфӏыр дэ, дэнэ къыздэкӏуэр? Куфӏыр дэнэ къыщыкӏуэр? Куфӏри куфури тӏури зы. Куфуэн ахьэд жиӏэрэ. Абы ара къикӏрэ, ари хуэдэ жиӏэурэ. Ниддыр Нидри ар дыдэрэ пэгъунэгъу. Дэнэ къыщыкӏуэ Къурӏэным? Андад жиӏэу. Фэла тэджалу лиллахи андадан жери къокӏуэ. Алыхьым гуэгъу хуэвмыщӏ жери. Бэкъэрэ сурэм къокӏуэ. Тӏощӏрэ етӏуанэ аят. Къигъэщӏахэми ебгъапщэӏым, жиӏа. Ебгъапщэӏым, дауэ зэребгъэпщэнур? Къэзыгъэщӏа ирикъуа нэгъэсамрэ модрей къагъэщӏа ныкъуэ ныкъусаныгъэ зиӏэмрэ. Къигъэщӏахэм ебгъапщэм, жыпӏэу щытмэ, къэзыгъэщӏа ирикъуа нэгъэсамрэ мыдрей къагъэщӏа ныкъуэ ныкъусаныгъэ зиӏэмрэ дауэ зэрызэбгъэпщхьын? Мис мыбдежым де а щӏэныгъэлӏым жиӏэну зыхуейр жи. Джэхмие, Муӏтэзилэ жыхуаӏэу а сектэ щыӏэхэм ящӏам хуэдэ тщӏэкъым, дэ жиӏэуращ. Ахэм езым я щхьэм ирагъэпща Алыхь Тэхьэлэр. Дэ ди акъылкӏэ къыдгурыӏуэр Алыхьым иӏэщ жыдоӏэ, къыдгурымыӏуэр иӏэкъым жыдоӏэ, жаӏэ а гупым. Джэхмие Муӏтэзилэхэм Алыхьыр езыхэм я пщэм я щхьэм ирагъэпща, езыхэм я акъылымкӏэ къагурыӏуэмкӏэ Алыхьым хуэфащэри хуэмыфащэри зэпкърах. Лӏо жаӏэ. Алыхьым нэкӏу иӏэщ жыпӏэу щытмэ, жаӏэ. ӏэпкълъэпкъ иӏэу къикӏынущ, жаӏэ итӏанэ. Ар акъылым къезэгъкъыми, нэкӏу иӏэкъым, жаӏэ. Къывгурыӏуа абы жаӏэ? Алыхьым нэкӏу иӏэщ жыпӏэу щытмэ, ӏэпкълъэпкъ хуэпщӏауэ дэ мэхъу. Алыхьым ӏэпкълъэпкъ къезэгъкъыми, нэкӏуи иӏэкъым, жаӏэ. Ауэ дэ иӏэм теухуауи Алыхьым ӏэ иӏэщ жыпӏэу щытмэ, цӏыхум ебгъэщхьа мэхъу, ӏэпкълъэпкъ гуэр иӏэ пщӏа мэхъу. Ауэ дэ Алыхьым хужыпӏэну къезэгъкъым акъылкӏэ. Аращи, ӏэ иӏэкъым, жаӏэ. Гурыӏуэгъуэ? Дэ сыт жытӏэ? Алыхьым сэ сиӏэщ жиӏэу иӏэкъым жыпӏэу дауэ зэрыжыпӏэнур? Хужыӏэнукъым, Къурӏэным е суннэм къыщыкӏуэкӏэ зыщӏыпӏи пхуэхьыжынукъым ар. Алыхьым уэ нэхъ цӏыхурэ езым нэхъ зицӏыхужу къыщӏэкӏын. Мис аращ щӏыжиӏаракӏэ. Алыхьым езым нэхъ зецӏыхуж, нэгъуэщӏри нэхъ ецӏыху. Апхуэдэу щыщыткӏэ, езым и щхьэм хужиӏэжахэр, абы и лӏыкӏуэм абы теухуауэ жиӏахэр ди фӏэщ хъун хуейуэра къытхуэнэжыр.